na yo mwancho mweria ya mase ya mabono tigatutambuke guika ase amangana ayechiro yo gunchuria ase bona baremi ibekemeri ikiomochere kurwa asense moya moya me county ya Kirinyaga nigo bagosereirie guchia kurobekana na gusieka chibara chinene onye serikali teri guchia agotenenia okosagi ugoso okuruswa kwa mochere kurwa chinse echeisiko korengana na barabwo igetambukirekyo iye serikali nigo giasaririe chiro yo mochere obo imejense ya Kenya bakora wana Pius Njogu abaremi abo kurwa chinsemo ochie county ya Kirinyaga asobwamo nigo bono batebire buna omochere kurwa chinse echeisiko nigo igobereko gosaria echiro yabo yo mochere aigemesha ya Kenya no mochere oli officially ale nayo nigo boigo bamochirie abarai kurwa se county ya Kirinyaga asokuombia oburemi ibwekemerie kyo mochere na likali abo kumurekera oburemi ibwe echae amone kemeria keria giekagu muri kito Linet Kemunto amo obusobwekanu na Eurobotyo. Abalemi b'omochere nsemo ya Mwea ekaunti ya Kirinyaga nigo bagoserere gocha korobekana na gusieka chipara chinene onye serikali tegocha gotenenia ogosoigwa kwa mochere kurwa chinse cheisiko oyo korengana nabwo osalirie chiro yo mochere obo bakora wana Pius Njogu abalemi abo kurwa chinsemo ao che county ya Kirinyaga asobwamo nigo batebire buna omochere kurwa isiko yense nigo itire chiro yo mochere bagosimeka ane olio official ale nayo nigo boigo bamochiria barai kurwa se county yo asokombyo oburemi bw'omochere na komorekera obwo bwechae ne kawa kurwa semeseto yo bwonchorera bwegetaseni yensoko erietariane Linet Kemunto. Mwancho mweria chabutuga